Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Habib Muhsin beserta keluarga yang lôn tuan muliakan, Bapak Bupati Aceh Timur beserta Bapak Wakil, juga Wakapolres Aceh Timur yang lôn tuan muliakan, seluruh habaib dan hadirin dan hadirat yang ka berhadir. Nyoe han teupeue peugah lé. Tanyoe lheueh ceuramah Habib Bahar, ka ipa bèe lalé ié. Jadi masa buet sijuek meugandeng cangguek meugueb u muda tanyoe. Ipa bèe lalé ié buta lôn peugah lom. Han teupeue peugah lé. Tapi karena ka geuyue, bacut dah. Nyoe watèe muasa nyang leubeh afdal bunoe. Nyoe neudeungoe hana peue. Ka? Jadi na neumeuceukat lé Habib Bahar sanyoe, geutanyoe peureulèe beuleu tajak-jak bak ureueng saleh. Lagèe taziarah Habib sinoe. Lôn almarhum Habib lhèe goe meurumpok. Nyang peutama watèe neujak Habib Umar. Nyan trok neujak u dayah lôn keudéh. Nyang keudua sama-sama ziarah bak kubah Abu Kuta Karang. Nyang keulhèe watèe Habib ka neuwoe keunoe, lôn tanyong, na Habib turi lôn, nyang ilôn bata ka nyoe, padub thon ka lheueh. Alheuh nyan neuwasiet lé Habib bak lôn, meuseu gohlom lheueh meuseujid nyoe, meunyoe hana neurumpok tamong, neudong, neubaca Fatihah, neuniet beubagaih lheueh meuseujid. Meunyoe ka abéh umu lôn, meunyoe hana neurumpok tamong bak jak, neutamong bak woe, meunyoe memang hana meurumpok tamong, neupeudong moto beuseuteunang ngon kubu, neubaca Fatihah keu lôn. Na nyang peureunah ilôn peudong moto ngon awak nyoe, bah, Samadiyah keu Habib. Karena Habib nyoe ureueng nyang saleh. Nyoe lôn peugah bacut Saidina Ali nyang peugah. Ilôn sering ada baca-baca khutbah nyoe le nukilan daripada Saidina Ali, sehingga na ureueng nyang kritik lôn bak WA. Droen sang Syiah bai kheun. Nyan ka pasti, meunyoe nyang kheun droen Syiah, nyan pasti Wahabi. Meunyoe Syiah hai kritik lôn. Hai pulang tapeugah Saidina Ali. Kon makna ilôn Syiah kon. Dan ilôn lawan ngon Syiah. Masalah Habib, Habib, tapi meunyoe gobnyan Syiah, piôh ilèe. Masalah droen Habib, taakui. Tapi masalah droen jeuet Syiah, lawan ngon kèe. Meuklèh-meuklèh. Meuklèh-meuklèh. Teutap jih. Ilôn meunoe nungku. Ilôn masalah meunyoe, meuseu gobnyan Syiah. Gobnyan Habib, nyang Habib teutap hormati. Bèk geutanyoe watèe beungèh keu Jepang, silop-silop Jepang hana sôk, hana. Silop Jepang ka sôk. Keu Jepang beungèh teuh, keu Syiah beungèh teuh, keu Ahlul Bait hana beungèh. Lôn peulahé ju droe lôn, meuseu na di antara-antara nyoe Syarifah ataupun Habib nyang meusyiah, ilôn droe lôn hormati sebagai Ahlul Bait, tapi teuntang akidah droen lawan lôn. Nyan ka. Neupeugah lé Saidina Ali karamallahu wajhah, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihina." Mungken hana habéh lôn peugah. Neupeugah lé Saidina Ali, seukira kon na limong macam, sunggoh manusia nyoe mandum jeuet keu ureueng nyang saleh. Karena na limong macam nyoe, maka han saleh geutanyoe. Hah? Tajak bak makam Habib han item saleh geutanyoe. Taboh nan aneuk teuh saleh, pih han saleh cit. Hah? Saleh lom taboh nan aneuk. Aneuk geutanyoe salah sabe. Karena limong macam urot neupeugah lé Saidina Ali. Nyang peutama, han item saleh ureueng, al-qana'atu bil jahli. Qanaah nyoe basa Aceh geupeumada deungon keubodohan. Gobnyan bangai, gobnyan hana jeuet agama, geupeumada ata nyan. Sehingga, antai woe nyang murah ka pakèk ija nyoe. Ha, tôb droe. Nyan kon jih, nyan ija tôb jahé geupakèk. Jih, teutôb bangai gobnyan nyang deuh tapakèk nyoe. Malém that. Saleh that. Padahai teunggi-nggi. Nyoe kan han jeuet lé geutanyoe tapeumada deungon keubodohan. Meunyoe droe teuh bangai, aneuk wajéb beucarông. Jaweueb beuet. Adam lheueh gobnyan bangai, aneuk bangai, yah geupi bangai, abusyik geupi bangai, sampai 18 keuturonan nyan bagian teunggi-nggi sabe-sabe. Lanjut. Nyan nyang peutama nunggu. Maka utamakan ni geutanyoe inoe ileumèe. Dan susah ureueng jak bak majlis taklim nunggu. Tapeugét majelis taklim, tapeugét majelis zikir, leubeh le ureuëng bak majelis zikir ketimbang majelis taklim. Maka, soe mantong nyang meumimpin majelis zikir, nyan beuna ilmu sinan, beuna taklim. Bék meuratéb-ratéb mantong. Ladôm hana teutuoh pih meuratéb, lagée ureuëng teumamong. Peue la ilaha illallah, peue la ilaha illallah. Nyan tanyong sigoe bak ureuëng qiraah, ahli qiraah. Peue illallah, peue ilallah. Geupeugah teuk zu ganteng meuratéb nyan. Zu geuh. Mangat keudeh. Meunyoe hana beutôi takheun cit mangat nunggu. Lagée geutanyoe seubayang kah? Bah hana beutôi seubayang, hana paih tôb aurat, nyan seubayang khusyuk. Tapeugah di lôn meunyoe lôn seubayang hana teuingat ho laén. Khusyuk. Hai peukaru lé jén. Pane peukaru cit hana taseubayang, seubayang hana beutôi. Maka bék beumada deungon jahé. Jak beuet. Beuet. Mandum wajéb beuet. Peue keu cucoe ulama, peue cucoe teungku, habaib, beuet mandum nunggu. Han keumah ngon ilôn pih adak hana lôn beuet nyoe, hana peue itreun. Itreun putra. Itreun dak hana lôn beuet ata nèk, itreun putra itreun. Meu-ék payah tatran, keucuali ék cirét. Innamal ilmu bitta'allum. Bék preh-preh keuramat ilée, hana keuramat nunggu. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, wal hirsu 'alad dunya. Han item saleh ureuëng kareuna loba keupada dunia. Galak that keu donya. Meunyoe berbicara donya nyoe kon han seb-seb ureuëng teungku, seb han seb. Nan toh seb han seb, phon kana. Nyan peureulée lom, lagée tabi bu keu aneuk miet meuglang. Tabi bu keu ureuëng meuglang, lé pajoh bu, yi beudôh éh, geulai rah babah, kai buka sangé. Antée ni jak sikula, ipajoh bacut treuk. Iwoe sikula, lom iji. Keuneuk makanan ni lagée Samson anak Betawi, na nonton filem. Kareuna loba keupada dunia nunggu. Neupeugah lé Rasulullah, "Halaka ummati fi syai'aini." Binasa umat lôn pada dua sebab, dua perkara. Yang pertama, jam'ul mali, usaha harta, mengumpulkan harta, harta tagob geuramah nyan, pokok jih harta saja lam ulée geuh, kiban cara péng beugöt le, nyoe nyang bagian peusaho-peusaho péng nunggu. Sehingga harta tagob taramah geutanyoe. Nyang ka-ka peusaho péng dum nyan, nyang kaya-kaya antai maté, hana rayeuk cit kuburan ngon nyan. Sama lagée ureuëng laén cit. Jadi nyang pertama, binasa umat Rasulullah karena mengumpulkan harta. Yang kedua, binasa umat Rasulullah karena tarkul ilmi, han geutem mita ileumé teungku. Maka dengan berkat geutanyoe hikmah tarayakan Maulid Rasulullah dan tarayakan haul Habib geutanyoe, nyang keulimong, geutanyoe bék meuikat that até ngon dunia, dan geutanyoe nyang sangat peunteng, bék jeuet keu ureuëng nyang tinggai mita ileumé. Ho nyang tajak, teutap geutanyoe ileumé tamita. Nyoe hana peue, hana peue dia peugah-peugah, kamoe Aceh nyoe bansa teuleubeh ateueh rhueng donya, kamoe bansa Aceh nyoe bansa tanoh aulia. Buet ka aulia tujoh, roh pancuri tujoh dum yo teuh. Maka, untuk bék jeuet keu pancuri tujoh, bék jeuet keu burông tujoh, geutanyoe beujeuet keu ureuëng nyang ikot aulia tujoh, mita ileumé. Ono mantong bak ulôn tuan lôn lakée meu'ah, eh? Sebab watée ka teulat, bék sorok lé Wahabi untuk teulat seubayang. Ono mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.